Кашни ҫуркуннех ҫурт тӑррисенчен шыв аннӑ тӗслӗх нумайланать. Эпир ҫак кунсенче кӑна темиҫе адреспа пулса ҫынсен нушине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫакӑн пирки эфирта пӗлтернӗ хыҫҫӑн прокуратурӑра ӗҫлекенсем те тимлӗхе ӳстернӗ. Саккун хуралҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарта рейд ирттерчӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Химиксен хулинчи Ҫамрӑксен урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра пурӑнакансене йӗпе-сапа кӑрлач уйӑхӗнче хаптӑртма пуҫланӑ. Ҫӳлти хутри хваттерсене ҫеҫ мар, аялтисене те шыв аннӑ. Ҫынсемшӗн чи кирлӗ хатӗр тӗрлӗ савӑт-сапа пулса тӑнӑ. Чи кӑсӑкли ҫурт тӑррине 2016 ҫулта тӗпрен юсанӑ. Анчах та ҫӗнӗлӗхпе нумай ыр курайман. Ҫакӑн евӗр видеосем халӗ чылай хваттер хуҫин пур. Пӗр уйӑх юхрӗ веҫ ҫуллен. 23 января пӗрремӗш заявлени каса патӑм ШК пирӗнне. Мӗн те пулин тӑватпӑр тесе пире шантарчӗҫ. Ҫак стена замок этот йӗпе пулса веҫ. Ковёрсам ман веҫ йӗпе. Халь вӗсене уже это тухса петӗм. Май ҫук вӗсене типӗтме. Залра та уже веҫ юхса ҫантан натяжной потолоктан юхса тӑчӗ. Веҫ кантӑксам халь краски сийӗнет йӗпепе. Балконный алӑксам халь хупӑнмасть. Республикӑн тӗп юсав фончӗпе ҫурта пӑхса тӑракан компани тӑватӑ ҫул пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Айӑпа пӗр-пӗрин ҫине йӑвантараҫҫӗ. Икӗ ен тавлашӑвне прокуратурӑн хутшӑнма тивнӗ. Тӗп юсав фончӗ шыв юхнине мачча ытла ӑшӑ пулнипе, ҫавна май юр хӑвӑрт ирӗлнипе сӑлтавлать. Ҫурта пӑхса тӑракан компани вара ҫивиттине строительсем кирлӗ пек юсаманнине калать. Мачча тӑррине тӗрӗслекенсемпе пӗрле капремонт пӗрлешӳн тӗп инженерӗ те хӑпарчӗ. Арҫын пирӗнпе калаҫма килӗшмерӗ, ҫавах та куҫа курӑнакан ҫитменлӗхсене телефонпа ӳкерсе илчӗ. Кӳршӗллӗ 24-мӗш ҫуртра та ҫакнашкал лару-тӑру. Ку пӳртре мӗнле шыв кайни ҫинчен эпир уйӑх каялла каласа кӑтартнӑччӗ. Икӗ ҫурчӗнче те ҫивиттине Имиджстройэтика пӗрлешӳ юсанӑ. Ӗҫе вӗҫлесенех вӑл хупӑннӑ. Халӗ ку ыйтӑва прокуратурӑра тӑрӑшакансем тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Мария Никифорова, Михаил Солин.